פיין. יעצט האלט מיר דא מלכים ב' פרק י ג. okay. וואס שטייט דא? ווי האלט מען אונז אין די מעשה? מ'האט געזען יואש. okay, מ'גייט שוין נישט רעדן פון יואש. גייען מיר צוריק, יא, די focal point גייט פון יהודה צו ישראל אהין און צוריק. so אונז האבן יעצט גערעדט פון יהודה וואס איז געווען דארט, meaning אזוי בעצם zoom out bigger picture, איז אונז זעמיר אין יהוא'ס תקופה, right? יהוא האט נמשך געווארן דורך אלישע, meaning אויב מ'וויל ארויסזומען נאך מער זעמיר אונז אין אלישע'ס תקופה, right? אונז זעמיר אין תקופת אלישע. so אלישע, איז דא אפאר זאכן וואס שטעלן אוועק אלישע'ס leadership. איינס פון זיי איז אז ער העלפט כלל ישראל. ער העלפט, ער העלפט אידן. א אנדערע זאך איז די מראה וואס אליהו הנביא האט געהאט אויף הר חורב, ווען אליהו הנביא האט complained אז ער וויל שוין נישט אז אז ער וויל שוין נישט lead ן כלל ישראל און לכאורה איז די אייבערשטער מסכים צו אים, איז געווען דארט א פסוק וואס די אייבערשטער האט אים געזאגט, פרק י ח מיין איך אדער י ט, זאגט די אייבערשטער פאר אליהו הנביא אזוי, דריי זאכן. וואס זאגט ער אים? ויאמר ה' אליו לך שוב לדרכך מדבר דמשק, ובאת ומשחת את חזאל מלך על ארם. זאלסט מושח זיין חזאל מלך אויף ארם, ואת יהוא בן נמשי תמשח למלך על ישראל, ואת אלישע בן שפט אביל מחולה תמשח לנביא תחתיך. so basically אליהו הנביא וויל ארויסטשעקן. פאר די reasons וואס ער האט געפילט אז ער קען שוין נישט פירן כלל ישראל, ער האלט אז כלל ישראל איז נישט worthy, ער האלט אז ס'איז א mess, ער וויל נישט זיין involved, די אייבערשטער דארף הרג'נען אידן, בקיצור ס'איז געפערליך. so די אייבערשטער זאגט אים דריי מענטשן דארפסטו ממנה זיין און די דריי מענטשן עלן אויספירן, עלן basically נעמען כלל ישראל ווי זיי דארף גיין, און די impression וואס די אייבערשטער געבט פאר אליהו הנביא איז, דו ווילסט שעלטן כלל ישראל, דו ווילסט כלל ישראל זאל געשטארבן זאל געהארגעט ווערן, די דריי מענטשן גייען הרג'נען כלל ישראל, די דריי מענטשן גייען ברענגען א tremendous amount פון punishment אויף כלל ישראל, אלישע, יהוא און חזאל. און וואס מ'זעט איז אז אליהו הנביא טוט טוט נישט קיין איינע פון די זאכן. meaning די אנדערע, חזאל מיט יהוא איז ער נישט מושך, וואס ער איז איז ער איז מושך אלישע. ער איז מושך אלישע און און ס'איז ס'ווערט נתוודע צו אונז דורכאויס אלישע'ס leadership אז אלישע איז זייער אנדערש ווי אליהו הנביא. אלישע איז מקרב, אלישע טוט פאר אידן, ער געבט שפע און דאס, ניסים און מופתים. אויף א tremendous פארנעם, און אלישע איז דער וואס איז מושך די אנדערע צוויי, חזאל מיט יהוא איז אלישע מושך. און וועגן דעם, ס'קען זיין אז אליהו הנביא האט דאס אליין געטון, אונז האבן דאס אויסגעשמועסט, ס'קען זיין אליהו הנביא האט עס אליין געטון ווייל ער האט חרטה געהאט אין א געוויסע sense אויף די אויף די שארפקייט, און ער האט געקענט באשטיין אז אויב יהוא און חזאל גייען זיין די וואס גייען דן זיין כלל ישראל, זיי גייען מקנא זיין קנאת השם קעגן די בעל, קעגן אחאב, קעגן כלל ישראל וואס אז זיי דינען עבודה זרה, זאל עס זיין דורך א מענטש, זאל עס קומען כאילו דורך די דורך די צינור פון אלישע, און נישט דורך די צינור פון די קנאות פון אליהו הנביא. און וואס מיר זעהן מיר למעשה איז, אליהו הנביא גייט, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו, אליהו הנביא גייט ארויף, די איינציגע וואס זעהט אים איז אלישע, אלישע נעמט אים איבער, ס'איז דא א געוויסע שאלה מצד די leadership פון אלישע, מען נעמט עס יא און מען נעמט עס נישט אן, על כל פנים אלישע איז נעמט אים איבער, אלישע איז מרפא די וואסער, און אזוי גייט עס ווייטער. יעצט, אלישע איז מושך יהוא, און ער איז מושך חזאל. right? ווי סאך זענען געשטארבן פון די גאנצע איבערנעמעניש פון יהוא? כ'מיין. יעצט, וואס איז, וואס לכאורה וואס ווערט אונז נתברר איז, אז יהוא האט בכלל נישט געהארגעט קיין מענטשן. ס'האט משמע געווען יהוא גייט מאכן א massacre. יהוא האט געהארגעט א tremendous amount פון מענטשן, אבער געווען מורא'דיג focused צו הרג'ענען בית אחאב, נישט סתם ווייל אלע אידן בוקן זיך צו עבודה זרה, ס'קען זיין אידן בוקן זיך צו עבודה זרה ווייל אחאב געבט זיי נישט קיין אנדערע options, וועגן דעם יהוא איז נאכגעגאנגען די נביאי הבעל, די משפחה פון אחאב, די allies פון אחאב, די sympathizers פון בית אחאב, אלע circles ארום און ארום און ארום, דאס איז געווען יהוא'ס crusade, so יהוא, דאס איז איין סניף בעצם פון אלישע'ס leadership, אבער אין די big big picture איז דאס צו ברענגען כלל ישראל זאל טון די ריכטיגע זאך, יא. בעצם כלל ישראל, אליהו הנביא פילט א מורא'דיגע ריכטיגע feeling, און דאס איז אז כלל ישראל האט א ברית מיט די אייבערשטער, און מען קוקט אן אנהייב ספר יהושע און אנהייב ספר שופטים, און מען זעט ווי אזוי יהושע בעט זיך ביי כלל ישראל, אויב גייען ענק מאכן א ברית מיט יושב הארץ, אויב גייען ענק דינען עבודה זרה גייט די אייבערשטער ענק אפלאזן, און די אייבערשטער, די גאנצע ברית מיט די אייבערשטער אויב ענק גייען מפר זיין די ברית, גייט די אייבערשטער מפר זיין ברבים און ער גייט ענק אוועקווארפן. און אליהו הנביא פילט אז כלל ישראל בעצם איז מפר די ברית פון די אייבערשטער, כלל ישראל דינט עבודה זרה, און אליהו הנביא וויל די אייבערשטער זאל punish ן כלל ישראל ווייל ער וויל ראטעווען די ברית, ער וויל ראטעווען די 7000 אידן וואס האבן זיך נאכנישט געבוקט צו די בעל, אזוי ס'זאל בלייבן כאטש עפעס, די אייבערשטער זאל נישט אוועקווארפן כלל ישראל אינגאנצן. בעצם אליהו'ס קנאות קומט פאר דעם, ער וויל ס'זאל איבערבלייבן עפעס אין כלל ישראל, אז כלל ישראל זאל נישט אינגאנצן פארלוירן ווערן. יעצט, די stakes זענען מורא'דיג הויך. so אליהו הנביא וויל עס טון דורך א געוויסע שארפקייט. און ס'וואלט געווען צרות ווען ס'געשעט דורך אליהו. יעצט, די פראבלעם איז כלל ישראל דינט עבודה זרה. אין מה לעשות. so, דורך דעם ס'געשעט דורך אלישע, און יהוא איז טאקע מקנא קנאת השם, און יהוא מעקט אויס די בעל, און אלישע איז מרפא, און אלישע גיבט ברכות, און אלישע נתרבה ספסל לבית מדרש, אזוי ווי די גמרא זאגט. און בקיצור, דאס איז בעצם די מעשה פון אלישע. יהוא איז אבער נאר אין ישראל און אלישע גייט פון ביידע. אלישע איז בעיקר אין ישראל. דאס אז אלישע איז אין יהודה ביי יהושפט איז ווייל יהושפט איז געווען צוזאמען מיט א מלך ישראל. און ביי יהודה איז נישטא קיין עבודה זרה ווער איז דארטן ווער עס איז נישט, ערשטנס ממש נישט אויף די זעלבע מדריגה, דארפסט פארשטיין אז אחאב, עמרי, אחאב, יהורם און דאס, רוב פון זיי זענען אין די תקופה פון אסא און יהושפט. און אסא און יהושפט זענען צוויי זייער גרויסע צדיקים. so אסא און יהושפט זענען, דאס איז ווען די, ווען אליהו הנביא מיט אלישע זענען involved אין אלע עבודה זרה מיט בעל מיט אשרה אין ארץ ישראל, אין ארץ יהודה איז דא גרויסע הייליגע קעניגן ויגבה לבו בדרכי השם, איז דא יהושפט גרויסע הייליגע צדיקים, איז אסא לא היה לבו שלם כלבב דוד אביו, יא גרויסע, so, so. eventually יא, ווערט א mess דארט, אבער בעצם איז נישט איז נישט דא די זעלבע פראבלעם ביי ביידע פלעצער, יעצט איז אזוי, יעצט אונז האבן גערעדט אביסל וועגן יהודה post, meaning יהוא'ס trick, יהוא'ס ripple effect אויף יהודה, ווייל יהודה איז דאך געווען משפחה מיט אחאב, און ס'איז געווען די פראבלעם מיט יואש, דאס האבן מיר געזען דאס, יעצט גייען מיר צוריק צו ארץ ישראל. ער האט דאך געהארגעט ביידע קעניגן. יא, איז וואס גייט פאר אין ארץ ישראל? איז בשנת 23 שנה ליואש בן אחזיה מלך יהודה, מלך יהואחז בן יהוא על ישראל בשומרון שבע עשרה שנה. so by the way, די אלע יארן וואס מען זעט דא 23, און באלד גייען מיר זען נאכאמאל די יארן, די יארן זענען געפערליך פראבלעמאטיש, ווייל מען מאכט א חשבון די יארן מיט די יארן וואס איז געשטאנען פריער און די יארן וואס איז געשטאנען נאך פריער און די יארן וואס זענען געשטאנען שפעטער, די אלע יארן איז גרויסע problems, קוק אריין רשי, רדק, רבי יוסף קארו, אלע אלע ראשונים, יא אבער ס'שטימט נישט ווייל ער האט אנגעהויבן, בקיצור, קוק אריין רשי, רדק, אברבנאל, עס זעהן, עס איז די, בקיצור, דאס איז א סוגיא אמאל מ'דארף אדורך טוהן וויאזוי מ'רעכנט די יארן, ס'עכט וואלט געדארפט זיין 21 יאר נישט 23 יאר, so מ'זאגט צוויי יאר זענען אפגעהאקטע יארן, פיין. בשנת 23 שנה ליואש בן אחזיה מלך יהודה מלך יהואחז בן יהוא על ישראל בשומרון שבע עשרה שנה. so יהוא איז שוין געשטארבן, איז דאס איז יהוא'ס זון, יעצט אונז ווייסן מיר די אייבערשטער האט מושח געווען אלישע האט מושח געווען על פי השם אלישע הנביא, און אלישע האט מוח געווען מושח געווען יהוא. יעצט האט אים צוגעזאגט א בית, אויב א בית מלוכה, אויב גייט ער טון הטוב בעיני השם, און לכאורה בגדול האט יהוא טאקע געטון די ריכטיגע זאך, און זיין זון האט אים איבערגענומען, ויעש הרע ביי זיין זון בעיני השם, וילך אחר חטאות ירבעם בן נבט אשר החטיא את ישראל, לא סר ממנה. בקיצור די חטאים פון ירבעם בן נבט, וואס? יהוא איז שוין געשטארבן, יא. ויחר אף השם בישראל ויתנם ביד חזאל מלך ארם. יא, וביד בן הדד בן חזאל כל הימים. so, זעהסטו דא ווי חזאל מלך ארם איז די אייבערשטער נוצט אים צו punish ן כלל ישראל ווען כלל ישראל דארף, ס'איז נישט די ערשטע מאל, אונז האבן שוין צוטון מיט ארם, by the way, אלישע פון די ערשטע מינוט איז involved מיט ארם, ס'דא אזויפיל מלחמות מיט ארם די גאנצע תקופה פון אלישע, דעמאלטס איז שוין די תקופה פון אליהו אויך, יא, אפילו אין די תקופה פון אליהו אויך, יא. יא, meaning די גאנצע תקופה פון אחאב און נאכדעם איז איז מען זייער busy מיט ארם, מען זעט אז אלישע הנביא אליין האט א גרויסע עפעקט אויף ארם אליין, די קעניג פון ארם, די דזשענעראל נעמן פון ארם, כל מיני. ארם איז אויבן, ארם איז סיריע. יא. איז איז פיין. איז פיין, איז ויחר אף השם בישראל ויתנם ביד חזאל מלך ארם ביד בן הדד בן חזאל כל הימים. ויכל יהואחז את פני השם. so יהואחז, מען זעט אז סוף כל סוף יהוא'ס זון איז נישט אזוי ווי נישט אזוי ווי ירבעם, מען שטעלט אים אינגאנצן צו צו ירבעם, אבער ויכל יהואחז את פני השם גייט דאווענען וישמע אליו השם כי ראה את לחץ ישראל כי לחץ אותו מלך ארם. די אייבערשטער האט רחמנות געהאט. יהואחז האט תשובה געטון לכאורה, און ער האט געדאווענט. און די אייבערשטער האט אים געהאלפן, ויתן ה' לישראל מושיע, די אייבערשטער האט געהאלפן כלל ישראל דורך יהואחז, אבער בעיקר דורך א מושיע, ווער דער מושיע איז וועלן מיר זען באלד, ויתן ה' לישראל מושיע ויצאו מתחת ידי ארם וישבו בני ישראל באהליהם כתמול של השם, און למעשה זיי האבן זיך ארויסגעטשעפעט פון די פראבלעם מיט ארם, so כלל ישראל איז געווען אונטערטעניג, כלל ישראל בעצם האט פארלוירן צו ארם. אסאך, ס'איז געווען געפערליך, to the extent אז איינער וואס איז א רשע אזוי ווי ירבעם בן נבט האט געדאווענט צום אייבערשטן און די אייבערשטער האט געזען כי ראה את לחץ ישראל כי לחץ אותם מלך ארם, אבער יעצט, so מ'האט תשובה געטון, יעצט וואס איז געווען די situation, כלל ישראל האט די אייבערשטער זיי געהאלפן, אך לא סרו מחטאות בית ירבעם אשר החטיא ישראל בה הלך, וגם אשרה עמדה בשומרון, meaning מיט דעם אז ער האט געדאווענט און מיט דעם אז די אייבערשטער האט טאקע געהאלפן כלל ישראל עטוואס אין יענע תקופה, אביסל מער שפעטער, אבער עטוואס אין יענע תקופה נאך אלץ, איז צוויי זאכן, ערשטנס די חטאים פון די עגלים, דאס האט יעדער איינער געלאזט, אפילו יהוא וואס האט אזויפיל מקנא געווען אויף בעל, די עגלים האט ער נישט געטשעפעט, כי אזוי ווי מען זעט אין ארץ יהודה אז אפילו די מלכים וואס fight ן קעגן עבודה זרה, די במות לאזט מען, א במה להשם, די עגלים זענען בעצם געווען א במה להשם, יעצט ס'איז געווען אסאך ערגער ווייל ס'האט געהאט א פסל, אפשר לייג עס אראפ, פשוט מאך מיר אויס משה, לייג עס אראפ אויף א טיש גראד. דאס? יא יא, שכוח. איז איז די. איז די אזוי ווי די במות אין ארץ יהודה זענען אפילו ערליכע הייליגע קעניגן אזוי ווי יואש אין אנהייב ווען יואש האט מקנא געווען לשם און ער האט חרוב געמאכט אלע עבודה זרות, די במות האט מען געלאזט, די זעלבע זאך דא, יעדער איינער וואס פראבלעם איז אחאב האט אזוי אויפגעהויבן די באר פון עבודה זרה בעל מיט אלע שרעקליכע עבודה זרות וואס ער האט אריינגעברענגט אין כלל ישראל, אז איינער וואס איז געקומען נאכדעם איז צוריק געגאנגען צו ירבעם'ס עבירות, אנשטאט צוריק גיין צו אחאב'ס עבירות איז ער געווען בעסער ווי אחאב, בעל האט מען טאקע נישט געדינט אבער מען איז צוריק געגאנגען צו ירבעם'ס עבירות און דאס איז די הגדה. אבער ער דא גראדע אויך וגם אשרה עמדה בשומרון די אשרה, אשרה איז א באקאנטע goddess, love, fertility, די מיני זאכן. ס'איז א female goddess, אפראדייטי אין Greece, ווינוס אין Rome, דאס איז אשרה. דאס איז עבודה זרה, ניין? עס איז א, יא, יא, ס'איז א feminine עבודה זרה, און אונז האבן גערעדט, וואס? קען זיין. איז די, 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 ס'איז א feminine עבודה זרה, און די וועג ווי אזוי מען דינט עס האט מען געזען שוין פון לא תביא לא תהיה קדשה בבנות ישראל לא תביא אתנן זונה בית השם, סאו האט מען געזען שוין אז אז זיי האבן אריינגעברענגט, אזוי ווי האט מען גערעדט דערפון? בקיצור. חנוכה האט מען גערעדט דערפון? אה, חנוכה האט מען גערעדט דערפון. בקיצור, די אשרה איז געווען א געמיינע עבודה זרה. על כל פנים, איז די אשרה געווען אין שומרון, און דאס איז בעצם נאך שיריים פון איזבל, און דאס האט ער נישט חרוב געמאכט, ס'איז געווען לכאורה א טעמפל פאר אשרה אדער א געטשקע פון אשרה, whatever ס'איז געווען, מ'פלעגט מאכן ביימער פאר אשרה, איינע פון די זאכן צו צו פון די א טעמפל, יעדע טעמפל פון אשרה איז געקומען מיט א בוים, סאו דער בוים איז געווען א sign אז דא איז דא א אז דא דא דינט מען די געט, די בוים איז אייביג געקומען מיט די מיט די עבודה זרה, דאס שטייט אין די פסוק לא תטע לך עץ אשרה כל עץ אצל מזבח השם אלקיך, בקיצור. פיין. okay. כי לא השאיר ליהואחז עם, איז די כי איז אביסל א שווערע כי. לאמיר ליינען די פסוק. זאגט ער אזוי, כי לא השאיר ליהואחז עם, וואס איז געווען די צרה? וואס איז געווען די problems וואס וואס ארם האט געטוהן איז לא השאיר ליהואחז עם כי אם חמשים פרשים עשרה רכב ועשרת אלפים רגלי ער האט אים אויסגעמעקט אינגאנצן כי איבדם מלך ארם וישימם כעפר לדשא ער האט ער האט אויסגעמעקט זיין גאנצע army אלעס האט ער וואס איז מלך די גרויסע מלך ישראל וואס אחאב האט געהאט צענדליגע הונדערטער טויזענטער chariots פרשים מיט סוסים מיט אלעס וואס האט יהואחז יהואחז האט פופציג chariots, עשרה, ניין, פופציג פערדן, 10 chariots און 10,000 סאלדאטן. דאס איז דאס איז א joke פון א army. און פארוואס כי איבדם מלך ארם וישימם כעפר לדשא. ויסת דברי יהואחז וכל אשר עשה וכי גרוע אדם כסיל מסעיף דברי מלכות ישראל וישכב יחסם אבותיו ויקברוהו בשומרון ויאמר איש יואש בנו תחתיו. okay. so יהואחז איז א שלעכטער קעניג, ויעש הרע בעיני השם, וילך אחרי חטאות ירבעם בן נבט, אבער זייענדיג א זון פון יהוא עפעס א נשמה האט ער, און ממילא איז ער האט ווען ער האט געזען אז ארם האט ממש צושמעטערט כלל ישראל'ס military infrastructure האט ער תשובה געטון, און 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 מ'האט געפילט די גרויסע pressure און ער האט געתשובה געטון און געוויינט און די אייבערשטער האט רחמנות געהאט און די אייבערשטער האט צוגעשטופט איין דור אויפאמאל. די אייבערשטער האט געשטופט נאך א דור. איז פיין. איז לאמיר זען. בשנת שלושים ושבע לשנה ליואש מלך יהודה מלך יואש בן יהואחז על ישראל בשומרון שש עשרה שנה. פיין. so יואש. ווער איז יואש? ביידע הייסן יואש, נישט די ערשטע מאל, זיי האבן געהאט צוויי יורם'ס, יעצט האבן מיר צוויי יואש'ס, איז ביידע זענען קעניג אויף די זעלבע צייט, איז דער יואש, אונז האבן יואש בן יהואחז, און יואש בן. ניין. אונז האבן יואש בן יהואחז און יואש בן אחזיה. אה, זיי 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 נישט confusing. פיין, איז איז האבן מיר די זעלבע תקופה מיט צוויי קעניגן וואס הייסן יואש, און יעצט אונז focus ן אויף די יואש בן אחזיה, I'm sorry, יואש בן יהואחז בן יהוא. so דאס איז די דריטע דור פון יהוא. so דאס איז די דריטע דור פון יהוא, המלך על ישראל, ויעש הרע בעיני השם, ולא שם כל חצי ירבעם בן נבט אשר הכניס ישראל בהלה. יעצט, די פסוקים דא מוטשענען זיך אלע ראשונים ווי זיי קומט דא אריין, ויעשה דברי יואש וכל החששות וגבורתו אשר נלחם עם המציא מלך יהודה על המקצוע ומסע ודברי ימין מלכי ישראל, וישכב יואש עם אבותיו וירבעם בן יואש מלכי ישראל. יעצט, וואס איז די פראבלעם מיט די פסוקים? אה אה, ניין. דא איז דא די סיכום. נארמאל איז דא א קעניג ווערט קעניג, און מען פארציילט די מעשה וואס גייט פאר אין די תקופה פון דער קעניג, און נאכדעם זאגט מען okay, ער האט געלעבט כך וכך יאר, יתר דברי whatever איז כתובים על ספר whatever. דא, ער לעבט נאך. מען געזעגנט זיך מיט אים צו פרי. ווייל ער איז זינדיג, וואס דארף מען יעצט אויסרעכענען? ניין, ווייל מען גייט נאך רעדן פון אים. וואס הייסט זינדיג? און נישט נאר דעם, די פסוק גייט שטיין שפעטער נאכאמאל. קיצור, דאס איז, קוק רשי, קוק אלע ראשונים, יעדער מוטשט זיך, איז מורא'דיג שווער פארוואס שטייען דא די פסוקים, אבער אין any case, צריך עיון. מען גייט נאך צוריק קומען נאך נאך. פריער אבער האט ער תשובה געטון ולא סר וחצי ירבעם בן נבט. ווי האט ער תשובה געטון? ניין, נישט נישט יואש, זיין טאטע. נו זיי ביידע ביידע זענען רע בעיני השם. אפילו ער האט תשובה געטון אבער okay לא ער האט לא סר פון דא איז די גאנצע שלעכטס די די לא סר. נאכאמאל, ירבעם בן נבט איז זייער נישט קיין גוטע מענטש צו ווערן, און נאכאמאל, ירבעם בן נבט פאר אחאב איז געקומען אויף די scene איז ירבעם בן נבט די bar פאר א שלעכטע קעניג. בעשא בן אלה מיט מיט די אלע חברה, זייער רשעות איז געווען זמרי מיט איך ווייס נישט ווער, די אלע חברה זייער רשעות, זייער עוולה, זייער השחתה איז געווען די extent, אז זיי זענען געווען אזוי ווי ירבעם בן נבט. יא, ירבעם בן נבט איז די דוגמא פון א חוטא ומחטיא את הרבים, אין לו חלק לעולם הבא, meaning ער איז די די דוגמא פון דאס, און ממילא איז נישט קיין גוטע דאס, פיין. יעצט, פארוואס האב איך געגעבן די גאנצע הקדמה פריער? ווייל מ'גייט זיך דא געזעגענען פון אלישע הנביא. ואלישע חלה את חליו אשר ימות בו. יא, ער איז נישט דא, ער האט ארויסגעטשעקט. אלישע איז נישט דא שוין א שיינע תקופה. לעצטע מאל אונז האבן געטראפן אלישע איז געווען. ניין, גראדע נישט אזוי לאנג צוריק. אונז האבן פשוט געהאט אויף פרק ח' רעדט מען נאך פון אים, so ס'איז נישט געפערליך. יא, פרק ט' אפילו איז, ניין, okay, ס'איז נישט געפערליך. פרק ח'. איז אלישע חלה את חליו אשר ימות בו. וירד אליו יואש מלך ישראל ויבך על פניו. so דא זעהט מען, מ'זעהט אז יאיר'ס משפחה איז they're different, they're different. סוף כל סוף they're different. זענען רשעים, ירבעם בן נבט, זייער גוט. אבער ס'איז נישט די זעלבע וואס מ'האט געהאט ביז יעצט, די מלכי ישראל. ווייל סוף כל סוף דא זעהסטו, יאיר אליין איז אינגאנצן busy מקנא להשם. יאיר'ס ערשטע זון יהואחז, יאיר'ס זון יהואחז, מיט דעם וואס ער איז א רשע אזוי ווי ירבעם בן נבט, ער דאווענט ווען ער האט א צרה. און מ'זעהט by the way, אחאב, און אחאב, ווי אחאב'ס זון, ווי האט ער געהייסן יהורם? אחאב'ס זון, ווען ער געהאט א פראבלעם האט ער געשיקט צו בעל זבוב אלהי עקרון, right? so ער ער שיקט יא, ווען ער ווערט קראנק שיקט ער צו נישט ווען ער ווערט קראנק, ווען ער האט א פראבלעם, על כל פנים מ'זעט יאיר'ס משפחה, זיי האבן עפעס א עקסטערע, וירד אליו יואש מלך ישראל ויבך על פניו ויאמר אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. יעצט וואס דער נביא וויל דא בין איך נישט קלאר. ווייל דער נביא זאגט דא א גזירה שווה. obviously א גזירה שווה וואס מ'קען נישט ignore ן, מ'דארף זיין בלינד צו ignore ן. אבי אבי רכב ישראל ופרשיו די הספד, די reaction אפילו קען מען זאגן, פון אלישע אויף אליהו. אלישע זעט ווי אליהו מ'נעמט אים אוועק, שרייט ער אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. און דא זאגט עס יואש פאר אלישע. יעצט, עס איז אינטערעסאנט, כאילו אלישע ווייסט בכלל, meaning יואש ווייסט וואס אלישע האט געזאגט? מאכט אויס, מסתם ווייסט ער נישט. אבער עס איז אינטערעסאנט, meaning איין גזירה שווה איז זיכער, איז דא א גזירה שווה צווישן אליהו הנביא שטארבן און אלישע שטארבן. דאס איז פשוט. פארוואס זאל ער נישט וויסן וואס אלישע האט געזאגט? פארוואס זאל ער יא וויסן? קיינער נישט דארט. יא אבער ער זאל זאגן וואס ער האט געזאגט, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו, פיין דאס איז נישט די point, די שאלה דא איז. די שאלה איז וואס האט ער דא, וואס, וואס, יעצט, ערשטנס, דא דא א technical technical problem מיט כלל ישראל'ס actual רכב ופרשים. נישט דא. אין א certain sense, וואס ער זאגט אים, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו, אונז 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 זעמיר אונז האמיר א problem. Meaning, די אייבערשטער האט געהאלפן מושיע, יא די אייבערשטער האט געשיקט א מושיע, מ'וועט באלד זען די מעשה מיט די מושיע, אבער לכאורה יואש פארשטייט אז אונז האבן נישט קיין רכב ופרשים, אונז האבן גארנישט, ווייל מלך ארם האט געמאכט לדיש, ער האט זיי אלץ צומאלן, ער האט געהארגעט זייער גאנצע army, די איינציגסטע זאך וואס protect כלל ישראל איז אלישע, און אונז האבן געזען ווי אלישע actively protect כלל ישראל קעגן מלך ארם. Multiple times, איז אלישע איז דער וואס שטייט און by the way וואס זאגט אלישע פאר זיין נער, פאר זיין משרת וואס פרעגט אים רבים אשר אתנו וואס זאגט אז ס'איז דא אזויפיל, זאגט אלישע די אייבערשטער זאל עפענען פקחנו את עיני הנער, וואס וואס זאגט ער רבים אשר אתנו מאשר הם, וואס זעהט ער, ער זעהט רכבי אש וסוסי אש. So אלישע מיט זיין, אלישע איז ממש literally רכב ישראל ופרשיו, אלישע איז כלל ישראל'ס protection, אלישע איז די actual רכב ישראל ופרשיו. און וועגן דעם וויינט ער, ער וויינט ווייל ער ווייסט אלישע גייט, זעמיר אונז אלע אויף צרות. So דאס איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, ויאמר לאלישע, קח קשת וחיצים, ברענג א קשת מיט חיצים, ויקח אליו קשת וחיצים, ויאמר למלך ישראל הרכב ידך על הקשת, לייג דיין האנט ארויף אויף די קשת, שלעפ, וירכב ידו, וישם אלישע ידיו על ידי המלך, קוק ווי הייליג דאס איז, so דער מלך שטייט, מלך האלט א פייל און בויגן, און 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 אלישע און אלישע זאגט אים שלעפ, און אלישע לייגט ארויף זיין האנט אויף זיין האנט. ויאמר פתח החלון קדמה, עפן די פענסטער צו מזרח, ויפתח, ויאמר אלישע ירה, שיס, ויור, געשאסן. ויאמר, האט אלישע געזאגט, חץ תשועה לה' וחץ תשועה בארם. דער חץ וועט זיין א תשועה לה'. חץ תשועה בארם. והכיתו את ארם באפק עד כלה. גייסט אויסמעקן ארם. So פריער איז די דגוש געווען אויף די קשת. יעצט זאגט ער, ויאמר קח החיצים, ברענג נאך חיצים, האסט דאך אזוי פיל חיצים, ברענג נאך חיצים. איין שאלה. Okay, לאמיר זען ווייטער. ויאמר הך ארצה, ויך שלש פעמים, ויעמוד. א פשוט מיך יעצט בייגעפאלן, אז ס'קען זיין, וואס מיינט ויך? ויך מיינט נישט ער געשאסן, ויך מיינט אזוי ווי הושענות אויף די floor. איך האב יא געוואלט זאגן אז ס'מיינט געשאסן, אבער איך בין wrong, וואס קען איך טון? פיין, איז ויאמר קח החיצים ויקח ויאמר למלך ארם הך ארצה, שלאג אויף די floor, ויך שלש פעמים ויעמוד, דריי מאל, ויקצוף עליו שלם, ויאמר להכות חמש או שש פעמים. אז הכית את ארם עד כלה, ווען דו וואלסט ווען געשלאגן פינף זעקס מאל, וואלסטו זיי אויסגעמעקט. ואתה שלש פעמים תכה את ארם. That's it. So. ניין. So וואס איז פשט אין דעם? So בכלל וואס איז פשט אין די גאנצע מעשה? So. ס'איז געלונגען די מעשה? Spoiler alert. אוודאי געלונגען, וואס מיינסטו? לא יפול מכל דבריו ארצה, וואס איז א שאלה? יעצט, יעצט מ'גייט זעהן, די פסוק גייט אויסרעדן אז ס'איז געלונגען. אגב, די רמבן, די רמבן, ווי די רמבן? די רמבן נוצט די מעשה אלס א דוגמא, איינע פון, איינע פון די דוגמאות פון די רמבן אויף איך גלייב אז דער רמבן איז מסתם פרשת ראה אדער שופטים, עקב, עקב, מסתם עקב, ווי, ניין, אנהייב ראה, די, דארט איז עס? איז דא א גאנצע סוגיא ווען, וואסערע מין נביאה ווערט אויס, יא, די אייבערשטער זאגט א נביאה, דער רמב ם מאכט א פשרה אז ווי שייך א נביא, אויב ס'דא א נבואה וואס עס קומט א שלעכטע זאך, איז דעמאלטס נישט שייך זאל ווערן אויס, אבער אויב א נביא זאגט אז עס גייט קומען א גוטע זאך, איז דעמאלטס די דאס, בקיצור די גדרים דארט. איך געדענק נישט. בקיצור, איז די די רמבן זאגט אז, איז די רמבן זאגט, אה, אבער ס'איז דא אמאל וואס די נביא וויל, ס'איז דא אמאל וואס די נביא וויל זאל זיין, אז אויב אויב ס'קומט אראפ אין עולם המעשה, אויב א נביא טוט עפעס אין עולם המעשה איז דעמאלטס קען קען מען שוין נישט, גייט עס שוין נישט צוריק. איז וועגן דעם אסאך מאל מ'טרעפט, בעיקר אין ירמי' און יחזקאל, אז די נביאים טוען פעולות. דאס איז א ריזיגע ריזיגע שמועס, אבער דא איז איינע פון די פלעצער ווי מען זעט אז איז וואס איז די ווארט דא? יא meaning די ווארט פון טון א פעולה איז אז איינמאל די נביא טוט א פעולה אין די וועלט איז כאילו ער ברענגט שוין אראפ די נבואה דא בפועל און יעצט קען שוין נישט קען קען ער שוין נישט צוריק גיין. אבער על כל פנים לכאורה די גאנצע מעשה דא איז אזוי, יואש קומט וויינען, יואש קומט וויינען אז ס'גייט דא זיין צרות מיט חזאל, מיט בן חזאל, ס'גייט דא זיין צרות מיט די ארמים, יא, רכב ישראל לפרשיו, אלישע protect כלל ישראל, אלישע דער וואס האט זיין רכב, איז בעצם וואס די מעשה דא טוט איז, איז אלישע וויל ממשיך זיין זיין protection, אלישע וויל ממשיך זיין זיין וואס ער איז מגן אויף די דור אפילו נאך ער שטארבט. און וועגן דעם איז אלישע הייבט אן, אלישע בעצם אזוי ווי אין א מלחמה אסאך מאל, די shot was heard around the world, right? די ערשטע, די ערשטע shot איז וואס איז קובע, איז קובע די מלחמה. אלישע איז דער וואס האט declared war. מיט דעם אז ער האט געשאסן, וירכב ידו על ידו און ער האט געשאסן די ערשטע פייל, אויב אלישע האט געשאסן די ערשטע פייל האט אלישע אנגעהויבן די מלחמה. און אויב אלישע האט אנגעהויבן די מלחמה גייט די מלחמה וואס גייט זיין מיט ארם גייט זיין אונטער אלישע'ס leadership. אלישע גייט שוין נישט לעבן ביי די מלחמה. אבער די מלחמה האט אלישע אנגעהויבן און ממילא אלישע איז ממשיך זיין כח און זיין זכות אויף ווייטער. יעצט, אלישע האט געוואלט אז די מלך ישראל זאל פארשטיין אז ווען ער גייט act ן אין די מלחמה גייט ער act ן בעצם אלס א שליחות פון אלישע און מצד די כאילו אלישע האט expected אז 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 די מלך ישראל זאל פארשטיין וואס מען רעדט דא פון, און כאטש אזויפיל, כאטש אזויפיל אז דו זאלסט פארשטיין ווען דו fight סט, fight סטו מיט, און דו גייסט מצליח זיין, איז זאלסטו פארשטיין אז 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 ס'איז לא בחיל ולא בכח כי אם ברוחי, זאלסט פארשטיין אז ס'איז ס'איז מיין האנט וואס וואס מאכט דיך געווינען די מלחמה, און כנראה אויב וואלט ער אויב וואלט אויב וואלט די מלך ישראל און אלישע געווען אין sync, וואלט ער פארשטאנען intuitively וואס אלישע וואלט געוואלט און ער וואלט געזעצט און געהאקט און ער וואלט און ער וואלט פארשטאנען אז זיין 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 דזשאב איז אז אויב די נביא זאגט אים צו שלאגן זאל ער שלאגן. שלאג ביז מען זאגט דיך אויפצוהערן. פארקערט בעצם דאס איז די ווארט. אלישע האט expected אז ער זאל שלאגן ווילאנג אלישע זאגט אים צו stop ן. וויפיל זאל איך האקן האק וויפיל מיינסט ער זאגט דיך סתם צו הושענות? וואס האט ער דערפון? אפילו הושענות שטייט נאר פינף מאל נישט מער, right? די קינדער ווילן, אבער אבער אויב די נביא זאגט, אויב דו act סט דא בעצם אלס א ידא אריכתא פון די נביא און דו act סט נישט אליין איז דעמאלטס ביז ביז ווי לאנג ער זאגט דיך צו stop ן you should keep on going, און אויב נישט איז ס'כאילו משמע אז אויב אזוי גייסטו טאקע נישט קענען זיין מיין agent עכט פאר צו לאנג. ס'איז אביסל disappointing, אלישע, meaning, אבער ס'איז נישט ביי mistake, דאס באדערט דיך אז כאילו גרויסע קונץ, זאגסט מיך נישט פארדעם, נאכדעם זאגסטו אה ווען דו וואלסט ווען, ס'משמע אבער אז ס'איז by design אזוי, ס'משמע אז ס'איז דווקא אזוי, אז אז ער זאגט אים און אלישע האט כאילו א צד אז ער גייט נישט דאס. ניין, ס'קען אויך זיין די ויעמוד נישט מקיים נישט געהייסן שטיי אויף, ער זאגט אים הך שלש פעמים. ער זאגט נישט הך שלש פעמים, הך ארצה. ער בייגט זיך אראפ צו שלאגן און ער שטייט, וואס שטייסטו אויף? ווער האט דיר געזאגט זאלסט אויפשטיין? וואס שטייסטו אויף? פרעג, אפשר דארף איך נאך קלאפן? ביסט אויפגעשטאנען? איך האב נישט ארויס די, נאכאמאל. אה, so ער זאגט יא ווי איך האב געוואלט זאגן. אה, פיין, ברוך השם, מ'האט געטראפן איינער וואס זאגט ווי איך זאג. okay, זייער גוט, שכוח. פיין. איז. פיין, איז לאמיר גיין ווייטער. נאכאמאל, איז אויב אזוי, נאכאמאל, קען זיין דאס איז פשוט פשט, איך ווייס נישט, קען זיין בכלל די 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 הושענות איז סתם עם הארצות. אויב אויב ס'מיינט ער זאל ווייטער שיסן, איז דעמאלטס איז פשוט, meaning אויב אלישע האט געהאט ארויפגעלייגט זיין האנט, און און ער זאגט אים שיס, און דו stop סט, וואס stop סטו? די נביא שטייט, יעצט אפילו לאמיר זאגן קען זיין אלישע האט אראפגענומען זיין האנט. פיין. וימת אלישע ויקברוהו וגדודי מואב יבואו בארץ בא שנה. מואב איז יעצט אנגעקומען. והם קוברים איש. so, מען באדעקט, מען באערדיגט א מענטש, והנה ראו את הגדוד. וישליכו את האיש בקבר אלישע, וילך ויגע האיש בעצמות אלישע ויחי ויקום על רגליו. so basically וואס איז געשען איז, אז ס'איז געווען עפעס א לוויה אינמיטן א מלחמה, און די קוברים דארט האבן זיך געציטערט, און זיי האבן אריינגעווארפן אין די מענטש, זיי האבן אריינגעווארפן די מענטש אין אלישע הנביא'ס קבר, איז שוין לאנג נאך אלישע איז אוועק, און יענער איז אויפגעשטאנען, און יענער האט אפגעיאגט פון שטח. יעצט ווי איז יענער? ס'איז א מחלוקת אין גמרא צו יענער איז געבליבן לעבן אדער יענער איז געווען א, די שאלה צו יענער איז געווען א צדיק אדער א רשע. אויב איז ער געווען א צדיק האט ער געלעבט און ער געהאט קינדער נאכדעם, אויב איז ער געווען א רשע איז די סיבה וואס ער איז אויפגעשטאנען איז ווייל נישט געווען ראוי צו זיין באערדיגט צוזאמען מיט אלישע ממילא האט ער געדארפט אויפשטיין און אוועקלויפן. על כל פנים אבער. יא. יעצט יא. איז obviously אבער די point פון די מעשה איז נישט צו זאגן אז ס'איז געווען א מעשה אז איינער technically הלכה'דיג האט נישט געהאט קיין רעכט צו זיין אין קוברין רשע אצל צדיק. ס'איז נישט געווען די ווארט פון די פרשה. לכאורה איז דא אזוי, לכאורה די נקודה אויב מ'גייט מאכן א שטיקל הספד אויף אלישע, וואס מ'דארף דארף טראכטן פארדעם, פאר מ'גייט מאכן א הספד אויף אלישע דארף מען טראכטן וואס מ'דארף זאגן. אבער אבער בגדול איז מ'זעהט אז דאס אז אלישע, די theme פון אלישע'ס leadership איז מצד אחד אז ער האט אז ער האט ממנה געווען די מענטשן יהוא און חזאל פאר די תכלית טאקע צו punish ן כלל ישראל אדער צו direct ן כלל ישראל אין א בעסערע וועג, אבער ס'איז נישט געווען מיט קנאות, ס'איז געווען מיט מיט חסד, מיט ימין מקרבת, דאס איז געווען די מהלך פון אלישע all along, פארקערט מיט געבן שפע, מיט געבן ברכה, מיט געבן רפואה, דאס איז געווען אלישע'ס מהלך אפילו לאחר מותו. אפילו לאחר, דאס אז ער האט געקענט מחיה מתים זיין לאחר מותו, ס'קען זיין דאס ברענגט ארויס, בעצם מ'קען עס צוריק לייגן אויף די מלחמה מיט ארם, ס'ברענגט ארויס אז אלישע לאחר מותו איז נאך געווען דא, ווי איז ער געווען? זעסט, נאכאמאל, א פיקוח נפש איז גארנישט, meaning פיקוח נפש איז א גרויסע זאך, און אלישע און אליהו זענען די איינציגסטע מענטשן אין תנך וואס זענען מאכן וואס מאכן תחיית המתים, אבער איך מיין זאגן תחיית המתים, איך מיין זאגן, אבער תחיית המתים איז א סימן אז אלישע איז נאך active. נארמאל א מענטש שטארבט טשעקט ער און מיט דעם איז ער מורא'דיג ענדליך צו אליהו הנביא. דאס דאס איז די beauty דא. די beauty איז אז אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. אלישע איז אליהו הנביא two point o. מיט וואס? מיט די תחיית המתים, מיט פארשידענע ענינים אין זיי, דאס איז נישט די point אבער. אליהו הנביא וואס ברענגט די חידוש אין אליהו הנביא איז אז ער שטארבט קיינמאל נישט. די חידוש אין אלישע איז אז ער בעצם איז די איינציגסטע מענטש וואס ער פירט א מלחמה נאך ער טויט. ער פירט א מלחמה נאך, און ווי זעהט מען עס? מען זעהט עס אין די fact אז איינער האט אנגערירט זיינע עצמות, א נארמאלע עצמות פון איינעם איז א טויטע מענטש איז א טויטע מענטש. יהיה מי שיהיה, די עצמות פון א טויטע מענטש איז טויט. אלישע הנביא'ס עצמות זענען radioactive. יא meaning, ס'רירט אן א מענטש האט ער תחיית המתים, פארוואס? ווייל אזוי ווי אלישע בחייו ווען ער רירט אן א מענטש האט ער תחיית המתים, איז אלישע שטארבט נישט, אזוי ווי אליהו שטארבט נישט. דאס איז beautiful פאר די פאר די פאר די פאר די אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. meaning ס'איז א beautiful מעגל, right? אויב מ'גייט דאס. פיין. אונז זאל מיר גיין, ווי זעמיר אונז דא? נאך דריי פסוקים. חזאל מלך ארם לחץ ישראל כה יחוס ויחן השם אותם וירחמם, די אייבערשטער האט האט רחמנות געהאט אויף כלל ישראל, און ויפן עליהם למען בריתו את אברהם יצחק ויעקב, ולא אבו השחיתם ולא השליכם על פניו עד עתה. so, מ'זעהט דא דאס איז אביסל out of character פאר די נביא אזוי צו רעדן, און דאס איז כאילו א, דאס איז א narrator רעדט דא, יא, ס'איז זייער אינטערעסאנט, מ'האט נישט געהאט צופיל ספר מלכים, מ'גייט עס האבן באלד אין פרק י"ז באריכות, אבער כאילו איינער פון די זייט רעדט דא, און ער גיבט א דרשה, ס'איז נישט כאילו די נביא רעדט, ס'איז נישט איינער וואס איז part פון די מעשה רעדט ער, ס'איז נישט די נארמאלע ער איז געקומען און געשטארבן און געגאנגען, דא דא כאילו אז די אייבערשטער האט רחמנות געהאט, און די אייבערשטער האט עקסטער געוואלט אנהאלטן די ברית פון אברהם יצחק און יעקב און וועגן דעם האט ער נישט געוואלט משחית זיין כלל ישראל, אין אנדערע ווערטער, די אייבערשטער איז כביכול at wit's end. מען שטופט נאך א דור, נאך א דור, נאך א דור, ווייל די כיוון פון די מעשה איז אז מיט אליהו און מיט אלישע מיט אלעם, ארץ ישראל, די עשרת השבטים גייען ווייטער און ווייטער אוועק, און די ברית וואס זיי האבן מיט די אייבערשטער הענגט אויף א צוקער שטריק. און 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 ולא ישליכם על פניו עד עתה, דערווייל ווי מען שטייט יעצט לא ישליכם על פניו. פארוואס אפשר כולי האי ואולי אולי יחוס עמנו ואולי ירחם וימת חזאל מלך ארם וימלך בן הדד בנו תחתיו וישוב יואש בן יוחס ויקח זרע מיד בן הדד בן חזאל אשר לקח מיד יוחס אביו במלחמה שלש פעמים הכיהו יואש וישב את ישראל. so דער מושיע איז לכאורה אלישע, אדער דער מושיע איז אלישע, אדער דער מושיע איז יואש מיט די אלס די יוד הריכטער פון אלישע, אבער דאס איז די idea, די אייבערשטער האט מושיע געווען כלל ישראל און דאס איז. דורך דורך די בעצם כלל ישראל deserve ט עס נישט לכאורה, נאר דאס איז דורך די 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 כח, אלישע הנביא האט זיך איינגעבעטן לכאורה, אלישע הנביא די לעצטע זאך פאר ער איז געשטארבן לייגט זיין הייליגע הענט אויף די האנט פון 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 יואש און ער גיבט אים בעצם די כח, ער גיבט אים די גיבוי, ער גיבט אים די שליחות אז ער גייט פירן א מלחמה בשליחות פון אים, און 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 אלישע הנביא פירט דא א מלחמה נאך ער שטארבט, דריי מאל געווינט ער ארם אזוי ווי די נביא האט אים געזאגט, און ער געווינט און ער איז מצליח to the extent אז ער ברענגט צוריק די שטעט וואס זיין טאטע האט געהאט פארלוירן. און וואס איז די נביא'ס פערספעקטיוו אויף דעם? די נביא'ס פערספעקטיוו איז ויחן ה' אותם און וירחמם ויפן עליהם למען בריתו את אברהם יצחק ויעקב. און און יא, לאמיר זען ווי לאנג דאס וועט אנהאלטן, און בעצם מען דארף אביסל רעדן וועגן אלישע, מען האט גערעדט אביסל וועגן אלישע, פארשטיין אלישע אין די greater אין די greater picture, און קען.